TN ni wngwi phai manjak khainai, bono paiphlai hambai yapharo, tai TN rok ang bumung saliya khoroksa khoroksa khai jotono chwng oro Takarjala community hall o chwng khwna chini je TISF ni je road block, highways, train, joto road tongmani block ni bagwino chwng tini oro kok chaplaikha. Oro phai manjak phaikha chini Tipra Mothani block committee ni president tongo, tai chini zonal ni vice chairman tongo, tai bwrwi motha rok jotono tongo, tai sikla rok jotono tongo. Chwng actually obono je khwnani road block no success khainani bagwino chwng Takarjala o je constituency wngkha obo duita jagano chwng cover khainai. Kaisa hwnkhe je Boromurani o ayang side o bo chwng baksa thangnai, tei kaisa side hwnkhe chwng je Chorilamo, hai khe obo Dewan Bazar hinjak hwno, o jaga bo ordek thangnai chwng. Karon chini o baro Takarjala wngkha kisa chwng kwcharo kwlai tongo, middle aboni bagwi chwng khwna o jaga duita jaga join khainai. Kok khai obo se ang sara Tripura ni bono bo sana muchungo. Karon omo je choba, je chini o je Kokborok no Roman horo ma sinai je o choba, obo tini ni choba ya actually. O 1968, 67 rokni simi no o choba suru khai phaijak. Tini chini Tiprasa rok baksa jonojati hin tongnai rok, borok saiman tongo Kokborok no Roman horo bai no swikha khai chao ebong obono tini majority borok nai tongo, bo kintu sara Tripura ni joto borok saimano, even basa commission khaijak kha, dui tinta basa commission khaijak kha, joto ni report o sao je Kokborok no Roman horo bai no all locality ni borok rok demand khai. Kintu tini nijino sak sak no dophani bagwi samung khai hwnwi sanai rok kwbangma borok ang nukha media rogo bo, chwng se dophano mwthangnai, chwng se dophano chubanai hwnwi sanai rok tong, kintu BJP party o khainai rok ba Jonojati Morcha khainai rok. Tini Roman horoni bagwi kok thaisa phano kok sai manliya, omo hai durbhagyo tong tamo song sala. Chwng age bo sai phaio, je party o tongwi nwng nini kok sai manya, je party o tongwi nwng nini kuno demand khai manya, o party o chwng tongwi lab kwrwi. Ang nukha chini IPFT ni haino chini ko General Secretary Sopon Debbarma, borok gwnang Sopon Debbarma. Bo aswk din sai tongo, o Roman horno chwng jesa khe ma nangnai, chwng andolon khai nangnai. Omo haino chwng nugo kintu dophani bai kok sanai gosi phaijak kintu. Tini crucial time, chini bwskango board exam tongo, matric bai class 12 ni exam. 17 bosor je jagao Roman hor bai siri phai mano hwnkhe, tini suddenly bahai khe Tripura board saiman je infrastructure kwrwi hwnwi. Kaje obo sorkarni kaisa policy, je policy tini Tiprasa rokni future, Tiprasa rokni thinang, chini tabo jodi chwng ekbar hari kha hwnkhe kintu sara bosor chwng hari thangsinai. Kaje chwng o jorao kuno party colour ya, omo chu TISF ni bandh hinwi chwng uansuk khe chuklai glak. Omo pura chwng sara Tripura ni Tiprasa rokni je o road block no chwng success khaima khainai, mo indefinite, mo salsa ni ya, jeswk jora tei borok gosiya jora tei chwng kintu chwng indefinite bai strike call khaijak. Chwng issue hwnphano mo kintu chini future generation bai related, mo chini thinang chini future bai kintu related. Ekbar jodi hari khe chwng mo hari thangsinai. Abo ang koina muchungo sara Tripura ni joto Tiprasa rok, no color, no party, chwng joto no khwna road block o ongkhorwi dole dole palai khe chwng central government no chwng ma phunuknai, state government no chwng ma phunuknai, Tiprasa joto Roman horop naio. Aphuru chini o movement success wngnai ta. Kebono bond khaiya. Chwng authority borokno, borok uansuknai, borokni je exam wda wngnai wngya abo authority chwng uansuk, chwng to uansuknai kok ya, abo authority uansuknai. But chwng compromise khaimya Roman horop no chwng kunino Bangla, mane in case chwng to sai tongo. Chwng keboni bhasani, chwng keboni, mane keboni script no chwng against khaimani kok ya. Nwng sorkar je jaga age kaini kaini bhasa siri man tongkha khe, nwng tini tangwi single bhasa no siri na ba? Je jaga o ICSE board o, CBSE board o chini Tiprasa rok prai 5000 student tongo. ICSE, CBSE board o to jotono English medium school. Hwnkhe oro to bahai khe Kokborok no nwng Bangla hor bai swinai sala. Kaje borok tamo nai obo je Kokborok ni subject no interest komai riwi. Ulo kok o Tiprasa no Kokborok tana thung kintu obo se nai tongo. Karon nukha borok je Kokborok subject no Tiprasa rok mark kaham kaham namani nukha. Omoni onek borok ni division chwng nugwi tongo. Hwnkhe oborok kintu borok sojjo wngya. Kaje omono chini bhasa no chini je future no obo nosto khainani dige ekta thangwi tongo. Kaisa je BJP ni probokta bo samani nugo, আমার doubt আছে, আমার doubt আছে যে যারা teacher, Kokborok teacher, তারা রোমান হরফ জানেনি জানে না hinwi swngo do. Roman horop mane tamo ba? Roman horop to emon kono kwtal horop ya ble, jeta chwng daily swi tongo, jeta English, jeta chwng word swi tongo, ABCD swi tongo, ABC sao maya tong sala. Ha? Oborok khe actually borok obo amtwi samani ya do. Borok tamo sanai, sisok ya bwla Kokborok bhasano bai khe swikhe chakuk, borok ni thani kunu knowledge kwrwi. Hwnkhe je borok tini Kokborok bhasano develop khainani bagwi, o tei kaisa borok, tei kaisa language ni borok, tei kaisa desh ni borok, bo khe sai de man ba? Kokborok ni ek ekta meaning, Kokborok ni ek ekta word ni je bini sentence, O bo ki saida manba. Kaji omo wngna nango jeta Kokborok development khainani bagwi Kokborokni borok Tiprasa jara Kokborok sanai rok borok no wngna nango. Kintu am hai tini khaijak ya wngwi tongo. Kintu om kaisa muitu nana dorkar jara government chalok tongnai rok, jara ruling tongnai rok ang tini sana muchungo specially. Je jaga bo East Pakistan, je jaga Bangladesh jonmo wngkha, tamni bagwi ang bwsani andolon no jonmo wngkha. Ang saimaya tini khwnani poriborte tamo wngno abo kebo Tripura ni borok kintu porikolpona khai manya. Saimaya future tamo wngno. Itihas saimano kintu future tamo wngno kebo saimaya. That means ang asa khaio o basa andolon jodi kichini borokno jodi chapawi rw hwnkha hwnkhe oboni kintu biplop ekdom wngwi thanai nischit hai se. Besono. Last je assembly o norok bo tongna, ang asa khe norok jara media to norok tongna. Opposition rok joto miliwi government no romkha jeta omo CBSE ni bepar do. Jeta bo sai tongma khe obo CBSE ni bepar. CBSE o chini opposition ni pressure bai khaiwi rajyoni mukhyamantri ma gosika i CBSE o ang kaisa chithi swinai. Je Tripura ni Director of Kokborok ni hoite, Director of Education hoite, chwng kaisa chithi swinai je consider khaidi Kokborok no Roman horo bai swinani bagwi. Kintu tamo wngno ya abo to chwng bo sai manya. Kintu but rohoka, borok o kokno sai tong kintu. Obo chini opposition ni pressure bai kintu borok rohornani bagwi borok ready ma wngkha. Ar o jaga o ang jara Jonojati Morcha khainai ba ex deputy CM phano wngkha. Bono ang belai respect khaio. Belai hamjago. Jara IPFT khainai ang nukha. Je jaga je borok rok tini Jonojati Morcha ni ek somoyo Roman horo ma sinai kintu borok ni demand tongo. Borok bo naio, borok kok sajak kintu borok nai oswikar khai manglak. Jara IPFT to sanani kok kwrwi. Roman horo ma sinai obo to kuno option ni kwrwi. Karon borok regional party. Tini jodi power o tongtwtwi, tang sorkar tini convince khai maya. Tini tang convince khai maya. Tripura TBSE ni chairman to chwngno saka. Chwng sorkar bai poramorso mananai, mananai. Sorkarni poramorso maya bagwi bo tini kintu bini decision no nukhuna amoni kisu din swkang. Bo tamo saka, i Kokborokno Roman horo bai swinai agini haino tongnai hinwi saya to bo. Haini hai ta tini tang bini statement bo change khai nangkha, tar mane bono keu na keu probhabsali neta, probhab sorkarni kunu na kunu hat tongo, o jaga o Kokborokno Roman horo bai siriya wngnani thang tana. Obo kha srai srai. Kaje ang jara Jonojati Morcha khai tongnai, IPFT khai tongnai no ang mono koinai. Norok party goto saimaya phano chini movement no samil wng phaidi. Chini o je Tiprasa ni omo to tei sana tamo sana ba basa to omo kaisa emon ekta chini future swnamjani thangwi tongo. Hwnkhe nwng omo hai jaga rogo jodi ongkha ongsloi thang hwnkha hwnkhe omo hai durbhagyo tai kwrwi chini. Kari ang bono koina muchungo norok ondokar ta tong sidi, mankha khe sorkarno pressure ridi, withdraw khai di chini andolon chini je road block omo bo kintu withdraw wngwi thangnai. Chini first duty tongnai chwng, even nini question bo haino Roman horo bai wngkhaino chakugo. But haiphano chwng tini o demand tabo chwngno lifetime o chwng to naio, lifetime Roman horo bai wngthung. Jesa jate infrastructure ready wngya sa jate chwng thik ase gosai mano, kintu chini dabi tongnai lifetime chwng mane permanent solution wngthung je Roman horo bai swi wngthung. Jemon Mizoram o swi mano Roman horo bai, Mizo language swi mano. Tripura rajyo norok nukhe bana jaga no Pali hini kaisa ongo tongo. Mane Tripura already government gazette notification tongo 2008 o. Gazette notification tongo. Kokborokno dono Roman horo bai swi mano ko tamni bono, mane jekunu language swi mano. Pali hai ekta language swijak tongo je Roman horo bai swi mano, Bangla bai swijak ma swi mano hwnkhe. Tangwi Kokborok ekta major.